Ukulandela iindibano ezimbini nebezibanjwe ngentseni kwiyunivesithi, umphathiswa wezemfundo uBlade Nzimande uthembise ngelithi baza kuqinisekisa ukuba bajongana namatyala orhwaphilizo, baqinisekise ukuba iyunivesithi yakwaNokholeji ikhuselekile ngokupheleleyo. USiphokazi Mbhalo, nongumongameli kwigqiza elimele abafundi, uthi bayacela bekwabongoza basemagunyeni ukuba baqinise isandla ekuqinisekiseni ukhuseleko kule dyunivesithi, nanjengoko isiganeko esikumila kunje kungesiso esokuqala. Asikho right, ayisiphathanga kakuhle yonke le nto yenzekayo, ngokuba uzothi kangoku asikeva uba kwenzeke ntoni, ngubani owenze le nto, asikeva kuthiwa kubanjwe mntu. Ngoko ke le nto isibeka thina kwindawo exhalabisayo kakhulu, ngoba asiyazi uba izawuphinde yenzeke nini into ekumila kunjena. So sihleli exhaleni, siyoyikela iziqu zethu, soyikela iziqu zemanagement. Umphathiswa wezemfundo kwindibano nonondaba uthi belisebe benza ngokusemandleni abo ukuqinisekisa ukuba bayasixhasa isikolo kusukela kwisiganeko esehla kwisikolo ngoMeyi wonyaka ophelile. Myself and my department, we have gone all out to support the University of Fort Hare. That we had done nothing after the killing of Mr. Roots is completely untrue. When Mr. Roots was assassinated, we made sure that the police take up the matter. That was the initiative from our own department over and above the reporting that was made by the university. And we also sent a staff member to represent us in the memorial service of Mr. Roots. UOnanceba Kama, unobhala wegqiza labafundi, uthi nanjengoko izikolo sele ziza kuvulwa, banoloyiko ikakhulukazi ngabafundi abazokwenza unyaka wabo wokuqala kule yunivesithi. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguFezeka Amanda Ngamlana. Ukulandela iindibano ezimbini nebezibanjwe ngentseni kwiyunivesithi, umphathiswa wezemfundo uBlade Nzimande uthembise ngelithi baza kuqinisekisa ukuba bajongana namatyala orhwaphilizo, baqinisekise ukuba iyunivesithi yakwaNokholeji ikhuselekile ngokupheleleyo.